Spesialis pencurian burung asal Desa Sumber Anyar, Kecamatan Rawakangkung, Kabupaten Lumajang ini akhirnya tertangkap oleh warga. Pelaku ditangkap saat akan menjual burung hasil curiannya kepada warga Kencong, Kabupaten Jember pada Jumat lalu. Heru Siswanto, pelaku pencurian burung, akhirnya ditangkap oleh warga dan juga pemilik burung jenis lomba cucak hijau tersebut pada Jumat lalu. Pelaku ditangkap ketika korban mendapatkan laporan bahwa ada seorang pemuda yang akan menjual burung tersebut pada warga di Kencong. Pelaku sempat melawan saat akan diamankan oleh warga, hingga pihak kepolisian datang dan mengamankan pelaku berikut barang bukti berupa burung hasil curian tersebut. Pelaku mengakui perbuatannya bahwa dirinya telah mencuri burung yang berharga puluhan juta rupiah tersebut dan telah dijual kepada seorang warga di Lumajang. Kronologisnya ada teman saya, dealer itu, Sanusi, pas kelihatan malingnya. Pas waktu mencuri atau gimana? Gimana? Waktu mencuri atau gimana? Waktu bawa burung itu. Hendak dijual gitu, Mas? Iya. Pelaku merupakan residivis dengan kasus serupa yang baru 3 minggu keluar dari Lembaga Pemasyarakatan Lumajang. Saat ini Kepolisian Sektor Kencong melakukan pengembangan dari kasus ini dengan pengakuan dari pelaku. Dalam perkara pencurian burung jenis cucak hijau. Pelaku sendiri yang diamankan berapa nih? Untuk pelaku sementara masih 1 orang, tapi kita dalami lagi mungkin ada keterlibatan pelaku yang lain. Pelaku orang mana nih? Pelaku berasal dari Kecamatan Rawakangkung, Kabupaten Lumajang. Jadi dari awal tertangkap berdasarkan rekaman CCTV, kemudian kita kembangkan lagi ternyata mengaku ada TKP lain wilayah Kencong, kita kembangkan juga ke Lumajang dan kita sita lagi 1 barang bukti juga seekor burung cucak hijau juga dan kebetulan juga TKP Kencong. Atas perbuatannya, pelaku akan dijerat pasal 362 KUHP tentang pencurian dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara. Dari Kencong, Nunung Wahyudianto mengabarkan untuk KJTV.